Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV r torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aziya onorár muúntu kissú mouzu loiyóre aiccí. Ar zedún niki viewer ókkol asó, edún beggúne mon diyóre, han diyóre, matá dhemak diyóre fúniba, saiba. Hás gorí Bangladecór muhajir kemor kissú riport. Foila cúrur mazé añí age Allar cúkuriya, yar baade añár viewer ókkolor cúkuriya, yar baade zaiyóre añí foila cúrur mazé ekkán video daháiyum. Yiánor mazé Bangladecór muhajir kemot hondilla tokolif ódde, manúic bosót goitté, zindigani guzaraité hondilla gorí tokolif ódde, yiánoré saiyum. Yar baade zaiyóre ar bordac gorí nofariyóre ki hoitó saádde, ki gorédde, yiáno e Rohingya koume hon torika loiyóre tákibo hoódde, kiyólla eén goríyoré Rohingya koumottú endilla gorá foredde, yiánoré añára decide goríyum, añáráttu ziyán niki knowledge asé, knowledge loiyóre. Foila cúrur mazé agottún sai, añárár murubbi ókkole, añárár maa boinainde ki hoitó saádde. Kiyólla zor bede re? Kiyólla loi giyé de manúic, kiyólla zor bede? Ki goijjé de hone? Kiyé maijjé de? Hé? Arusi maijjé de? Ói ne, sóiyi ne? Hozon maijjé? Fañszon? Hasfatalot? Toi mal saman aiyé har? Hé? Ei bútore manúic kiyé maijjé de re? Allahu Akbar. Arusi guli mari mari manúic mari félaiye de, beggín zargói babbái. Iín trak iín furaiyé de, iín fallaiya. Oda, iín hoçé zargói de manúic? Iín dekí fari, ikká zargói de bái. Kiyólla, kiyólla zargói de? Eçé manúic mori giyé 10-20 zon. Tar húmma de. Kiyé maijjé de? Arusi maijjé de beggún. Hé? Beggún arusi maijjé de. Te iín gari furaiyé de mal iín har? Iín óilde añára giya family ókkol zargói de eriya, dekí fari ikká. Mane ki? Ji. Allahu Akbar. Ene hodún ani giyé gór yiánottún? Gór yián ma 300 gór asé, 350 gór asé. Hé. Ente zate ekzon, ekzon nai aya. Beggín giyé? Beggún giyé ekkubare complete. Manúic hone maijjé de? Manúic iín arusi maijjé de. Sóiyi ne? Ebbe sóiyi, háti sóiyi, arusi maijjé de. No fala, misá hotá hoódde fala. Ekbare háti sóiyi. Allahu Akbar. Mami, manúic kiyé maijjé de, hoçé zargói de manúic? Hé? Allahu Akbar. Gari furai furai manúic beggín zargói kemottún. Hé? Iín kiyé maijjé de manúic? Hone maijjé, hone haram bazi, ainna hon tuiyo, hone haram mara diyo. Kiyé maijjé de? Arusi maijjé de. Hozon maijjé? Fañszon. Allahu Akbar. Mori giyé manúic? Mori giyé. Beggín mori giyé? Duizon mori giyé. Hé. Duizon gáli óiye. Allahu Akbar. Toi mal saman iín loi hoçé zargói de? Bazi ken óiye mane de, aijja raita fura di bili hoiye. Hé. Etolla zargói de ba. Accha, kiyé fura dibo hoiye de? Arusi. Allahu Akbar, Allah. Mari bili hoiye, fura di bili hoiye. Ji, ji, ji. Cúkuriya báiyain, onora to fúinno. Tái no faredde, cúndor gorí gúnzai no faredde, ratiya. Ratiya gúnzai no faredde, ratiya dinor mazé boi no faredde. E ekkán 8 waitta, 12 waitta ekkán góror mazé añárar maa boinain Bangladecor mazé zindigani gorí no faredde. Háire afsus. Onora hondilla buzó. Hoikká gorí aró buzaitam. Tó kessú báiyainde hotá zudi ekkána gorí aró morhá gorí hoileyó báiyaindor dilor mazé duk fa falla ken. Duk faileyó onorattú maf sai. Toi ehón só bordac gorí no fari, ar koume ki gorédde? Endilla gorí añára decór bútore uddúa gorí no fari, no goré. Gorá no foré de etolla. Eddur gorá no foré de etolla. Arkanor mazé goijjé, atikká atikká ene bosóre ekbar, 2 bosóre ekbar, endilla endilla Asimir mazé aiyóre zulum goijjé de. Toi endillar mazé ei zulumor cíkar añára boni giyói de. Yá Bangladecór muhajir kemot aiyóre, hondila gorá foredde añárattú añára ekkán goríyore, yiánore ekká sai. Onora to fúni faijjó, to iín dile boddac óiye né. Gúm zai no faredde yíanolla aziya baiddó óiyoré añárar koumottún ki gorá foredde, yián gorá foredde. Toi yíanolla bóli aññí éçe bútore añáttu ekkán hotá hoitó mone hoór. Zibá niki añárar murubbi Abu Majed sáb asé, íba ekkán torika cíkai diyé. Añárar murubbi Abu Majed sábe ekkán torika cíkai diyé, añára Rohingya koum ziín niki Bangladecór muhájer kemot así, iínoré. Tóile añára é torikagán zudi cíki faillé, añárattún ar edin matá betá gorá noforibó, ar edin uzora diya noforibó. Toi acá gorí aññí e ziníccán ekkiní fúniyoré, añára fottí ek báiyainde e torika yián cíkiyum. Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Menyu Media Group or memberan, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mor Rohingya maa boin ar baf báiyain ókkol, añára onora ze zennor maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot sai raikké buli acá gorí, alhamdulillah. Yar baade Mog bagi e party adde ULA party hoódde iínor mutallek ítara Arkanore kobza goríyoré, Mogor dec banaiyóre, Arkanor zobinor maze ítara ki goittó sar hoódde ziníc iánore aññí zeddúr leila goríyoré buzí faijjí, nizor koum Rohingya ókkolore buzái dibálla buli saidde mor báiyain, Allar modot loi. Foila cúrur maze yó Arkanor mosola ehón tók. Arkan loiré bazaiyya arekkán district asé de Polowar elaka, ziyánore Címpine hoó. Kissú kissú Rohingya ókkole yíanore Címpine hoó, kiyólla lofzor maze endilla aiyé de. Mog hotár maze foillé íbare Cíam foribó, lekin Bormisor maze Cíng foribó íbare. Cíng hoódde koum íba loiyarde, Cíam hoódde íba loiyaré koum ó bec kom, district ó bec kom. Címpine zibá asé, yían de asé Bormar maze sobse boro state yían, Rohingya zubanor maze Cán state hoó yían. Yían lorai soler, yían hoi faro. Yían Borma muluk ikká. Ikká no zair, Cíng zendilla no hoó. Yían óilde Arkan loiré bazaiyya. Age Arkanor bútore gólaiya accíl zaga yían. Alek gorí félai de, Címpine yíanore, buijjó né? Aññí ikká no zair. Tóile Mog bagi ókkole Arkanor maze kissú cóorore kobza goijjé hoódde, híin goríbar agottú ítara Címpinere Polowar ítara kobza goijjé Mog bagi ókkole. Kobza gorí baade Polowar hálotore ítara Mog bagi ókkole ki goijjé hoódde, ki gorér hoódde, í ziníc cán aññí onoráre buzái dile, Arkanor zobinor maze Moge ki goríbo de, Rohingyar loi ki suluk goríbo de, Rohingyaye Mogor dec banaiye Arkanore ki goríbo de, yían onorá húd bohút buzí faribá. Aññí age Címpinor elakare Mog bagi ziyánore kobza goijjé, yíanor hotáre hálotore aññí onoráre buzái di. Címpinor maze ze tarikor maze Mog bagi e party adde, ULA party adde asé, military re duñraibálla, maramari gore, loraibálla. Címpinottú uggwá Cíngor party ye yá abas tullíl. Tuáñra Mog ókkol, tuáñra Yakkain Pindir maze zaiyóre maramari goró goi, añárar Címpin elakar maze beci cánti asé, tuáñra eçé lorai no goijjó military loi, añára fosad lorai no sai. Eén hoiyóre ettú uggwá Cíngor party abas tullíl, lekin Mog bagi ókkole no mane. No maniyóre baade Mog bagi ókkole military re mari duñraiyóre Címpinor de asé ítara Poloware ítara átor maze kobza goijjé. Kobza goríbar baade, kobza gorí félaiyóre Bangladecóttu Bangali Mog ókkol, family, family Mog ókkol de asé ítara Címpinor maze loi zaiyóre ítara de asé, Cíng ókkolor zaga zobin loiyóre de asé ítara eçé, ítarare fara ókkol buwa gorí di. Hatta aijja foijjonto e ham ín eçé soler. Hoçé ín Címpin hoódde, Címpinor maze, Polowar elakar maze. Mog bagi ókkole eçé Bangladecór Rangamatittú, Bandorbanottú, endilla de asé, beci beci zaga zeçé Mog ókkol asé. Bana sirif ettú no, Indiyattú uddúa. Buijjó né, Mog ókkol aní aní Címpinor maze Cíng koumor de asé, zaga zobin ókkol hári loi kiyólla, ín fahari zaga bekkún, beci bák fahari zaga. Eçé gil di maincé deikké de óibo, onora zano de óibo. Ínoré ítara Ó Bangladeci Mog ókkol aní aní dase eçé ítarare kobza gorí, ítarare di félaiyé. Yiánor maze Cíng ókkole abbar abas tuillé. Añára tuáñra Mogor fathi íba eçé añára no sai. Tuáñrar PNA ziyán asé, tuáñrar Yakkain PNA, tuáñrar Yakkain PNA maze zaiyóre goró goi. Añárar Cíng PNA maze añára Mog bagi añára no sai. Añárar yián, añárar dec, añára hókumot goijjóm de, añárar Cíng ókkole. Eçé añára tuáñrar Mog bagi ókkole no sai. Kiyólla hálot deké de ítara. Cíng ókkolor zaga zobin hári loi loire ó Mog ókkol aní aní baáttu héçe dase ítara. Sócon ókkol tará kobza gorí héçe tarare girós banai der. Ítarare gulam banai féler. Yián dase Cíng ókkole dekí Mog bagi ókkole hatta aijja foijjonto añára Mogore e fathi íba no sai, tuáñrar Yakkain PNA maze zaiyóre hás gorí Tui Mya Naing ore hoó de. Tui Tui Mya Naing, tor dec yián no, tor dec Arakan. Héçe zaiyóre tuáñrar Mogor Yakkain PNA maze zaiyóre goró goi. Eçé añára no goris. Eén hoiyóre abas tuillé eçé, héçe yé ehóno fozza soler. Cíng ókkole Mog bagi no sa. Tóile ebar aiyó Arkanor, Arkanor mosala. Arkanor maze hono aijjó bekkúlla kobza gorí no fare, kissú kissú ítara Mog ókkole hoó de, Mogor midiyaye hoó de, añára kissú kissú cóorore dase kobza goijjí. Hé, eçé dase tará komiti banai diyé, eçé kanun banai diyé, wagaira, wagaira, wagaira tará hoór. Háleke híinor mosala age zaiyóre ki óibo hoó de zinis yián hálot loi rona buzi faror. Militari ki goríbo hoó de zinis yián buzi faror. Añí keno zair baral Moge ki goittó sadde, Arkanor maze óde óde Cíng PNA dóilla endilla. Zeçé zeçé Moge kobza goijjé de cóor ókkol asé, híinor maze Bangladecóttu Mog ókkol loi zai, loi zai, dase ítara femili, femili loi zai, loi zai, óde óde Rohingyar zaga zobinor uore, Rohingyare ek kora zobin honikkattú no dibo, ítara dase Rohingyar zaga zobin, Mongdo Busidong maze, Rasidong eçé elaka, zeçé zeçé Rohingyar zaga zobin asé, híin hári loi, Mog ókkol baáttu aníyore ítara dase eçé girós banai dibo, Rohingyar cóor sompotti loi. Yián cóte cót añí lila gorí fai de yián hoitó fari, buijjó né? Arkanor maze héndilla goríbo. Te biccác zodi no ói táile onoráttu yar agottí uggúa báiye Butidongor elakattú telifón gorí, telifónor maze dase tará hotábattára hoiyé de, ekkán kilip eçé asé, añí eçé tuwai sai faile onorá aní dim. Eçé ki hoiyé de? Tinnán né sairgán fanar maze, Butidongor elakar maze Mog bagi ókkole bóle hoiyé de, tará uggúa miting goijjé, miting goríyore tuáñrar fanar maze tuáñra zai faribá, tuáñra al cas gorí faribá, lekin tuáñrattú ekkán al fise 10 lak tiya den lage hodún tiya diya foribó. Uggúa gorur fise 20 lak tiya den hodún diya foribó. Hé, buijjó né? Íba Mogor kanun bóle banaiyé de. Tuáñrar fara, tuáñrar zaga zobin, tuáñra al gorí faribá, lekin añáráre edún hodún tiya diya foribó. Tar mani zaga zobin, tuáñr zobinor maze tuñí al goríba de, tuáñr zobin no, ítarar zobin na. Ítarar Mog bagi ókkolor Mogor zobin tuñí al goríba de. Tuáñr eçé zaga zobin ar nái. Tuñí Rohingyar zaga zobin ar nái. Keén cúndoijja hotá só. Tuáñr farat zaiyóre tuñí al gorí faribá, lekin añáráre kariya diya foribó. Uggúa gorur fise edún, ekkán alor fise edún, hé, eçé aró bout dhoilla dhoilla hotá ókkol hoiyé, añáttu forai giyé baral. Iín añáráre kariya dile tuáñra al gorí zai, al gorí faribá de, andole no faribá. Tar mani ítara zaga zobin híin tuáñr nái ar. Tuáñre al gorí dibo, tuáñrttú keriya diya foribó. Keriya yó hodún, tuáñr zomine zedún no de edún taré keriya diya foribó. Mana to tuñí hút be hút añí ar no goijjúm, en uçí aijja uçí tuáñr. Buijjó né? Iín añí mesej yián fúinni de, yián onorá fúinni de óibo. Arkanor maze Moge ki hálot cúru goijjé só, óde óde peluwar dóilla. Tóile hás gorí Mongdor hálotor hotá hoói. Mongdor doóini Lidan Tainz óite, Háñsora óite zaga híinor maze Moge yar age yó abas tulíl de asé. Militari hoilde hondilla Rohingyare ainte zottor maze hoór, rifuji ókkolore. Moge abas tulíl Arkanottu. Mongdor doóini ítarare zaga diya no zaibo. Mog den de naraz. Rohingyare loi zai diya no maze. Rohingyare tará kalla bade, Bangali bade hotá no hoito. Aung San Suu Kyi ye de asé Arkanor musolman hoi diya no tará naraz. Yiánor maze to abas tulí Mog ókkole. Hás gorí Arkanor zominor maze Rohingyare Rohingya hoiré mainde no de duddo Moge. Iín zará buzé buzé, ar no buzé de ítarare buzáito no sai, kiyólla ítara uldha. Allah ítarare hedayet gorouk. Iín Moge óito no de de. Buzé né? Óito no de de. Tóile Mogottu erada e iín asé de tálla ya. Mongdor doóine ek kora zobin musolmanore no dibo. Iín bekkún Mogor zaga zobin. Yar bade yó Mogor tamam peyasi ókkole ebar yiánot aiyé. Histori zará tarik ókkol lekké, Rohingyar tarikore buzai felaiyóre, ziín tará misá hásá hotún tarik ókkol lekké, hone hone Doktor A Seng adde, Doktor A Mong adde tará nizoré nize tamam piyañcin kuwalaiyóre de asé Arkanor zominor tarik, sóiyi tarikore buzái, Mogor Rohingyar bein ókkolor nam ókkolore buzái felai, bein ókkolor zomanar kahanir history uddúa. Ítara inore de asé killing kecce gorí, lule gorí, Rohingyar de asé tarik sóiyire háñsai felai. Ítara misá háñsa hodún lekké, in ki lekké de hoó fare né? Héçe Rohingyar kessú nai. In bekkún Mogor. Yar age bein ókkol guzóijje de in bekkún Mog. Buijjó né? Háleke oddó hottún aró beci Rohingyar bein ókkol guzóijje. Buijjó né? Inore bekkúnore buzái felai. Ítara zútha misá hodún din teme ókkol banaiyé, in deháibo tunot. Ítara zotó maze Mogor dec banaibó, ain kanun banaibó de, ain kanun mozin, tuñí tarikot gile tará loi no faribá. Kiyólla tarik ítara furano buzái felaiyé. Íba no manibó ítara. Ítara zibá lekké íba aní deháibo. Rohingyar húkumote saiyé. In tuáñrar zaga zomin no. Buijjó né? In añárar Mog ókkolor zaga zomin. Añárar Mog ókkolor zetó maze, 1784 maze, Medofiya de asé Arkanore kobza goijjé. Mog ókkol de asé ettú daiyóre ítara, Rangamati óite Bangladecor, ya Bangladec noóileyo, ekule zai tará Indiyat ore ore zai dail goi de, e zaga zomin felaiyóre de tuáñra Rohingya ókkole, kalla ókkole aiyóre kobza goijjé de. In tuáñra zaga zomin no, tarik hoódde saiyé, tuñí no faribá. Tará ú zútha mutha tarik íba deháibo. Buijjó né? Tuñí tará Bengalire, kalla hoódde de yián tu. Tuáñra suru gorí suru aiyóre, añára ettú dailam boide larai zamanar maze, 1784 maze, hé zaga zomin añára zomin félai gelam de, tuáñra kobza goijjó de. Tuáñra Bengalottú aiyóre de asé in kobza goijjó de, in tuáñra no, tarike hoódde saiyé. Tuñí tarike gilíyo no faribá. Bolot gilíyo no faribá tará loi. Kolot gilíyo no faribá. Tóile Rohingyare militari hókumote 60, 70 bosór bá gulam banai raikké de, yáttinor gulam. Tengor zuta banaiyóre ítara rakíbo de yián clear. Bazi ókkol, buijjó né? Toluwar hálot sailé in bekkín buzí fare. Te ítara age zai zinore kobza goijjé hoór, Arkanor zominor maze Howan cóor, Mog ókkole. Héçe ode ode Mog ókkol loi zai Bangladecottú, Indiattú, Nepalottú, ettú Mog ókkol héçe loi zaiyóre de asé ítara Rohingyar zaga zominor uore tarare giyos banai dibo, Rohingyar hók marum gorí dibo. Hotá buijjó né bái? E Rohingya ókkol, onora zin Mogore sáñt dór, Mog bagire sáñt dór, hotá hín gom gorí buzó goi. Bana tuáñr gán zitaibolla, aññí zeén hár héen yián óibo de, aññí hoóidde yián sóiyi de, héen hoilé yián hotá sóiyi noóibo. Tuáñr hotá yián zoriya fura Rohingya koum duk faibo. Tuñí ezzonor faida óile, hotá buijjó né? Tuñí nizor ezzonor faida tuwódde. Háleke fura Rohingyar faida zodi tuwódde óile, hotá aññí hoóidde hín leila gorí, onora sóo goi. Moge Arkanor zominor maze uggwá Rohingyare Arkanor zominor hók boyan Rohingya hoi no mani baade. Rohingyar zaga zomin ín bekkún hári loi, kanuni hári loibo de, tarike hoibo de. Buijjó né? Tarik tin tara zútha mutha banaiyé, híine hoibo de, tuñí tuáñr zuban no faribá, larai goille no faribá, taralloi bole hole no faribá. Tuáñttú ende eri di deya foribo. Buijjó né? Ítara hálot íba banaibálla, yar bout bosór age lóti ítara plan íba banai de Mog ókkole. Hín, folwar yián zodi, folwar hálotore, ehón ehón hálotore, onora zodi leila gorí sailé, Arkanor zominor maze Rohingyar loiyó ítara suluk íba goríbo de. Háleke folwar maze tara dormo de uggwá. Zat forok óileyo dormo Buddhist de. Tara Buddhist dormo, tara zat loiyó de tara endilla dukabazi, dagabazi gorer hoilé, Rohingya de tarar baddas dina ducmon Mog ókkolor. Ín loi kissú hondilla suluk goribo man lage bazi ókkol, buijjó né? Ín bekkún buzí sinti zai baade Mogore brother hoile hoiba, bodda daha hoile daha hoiba, bad daha hoile daha hoiba, zin mata hore mataiba. Háleke yar agottú aññí hoi dinore, sizak gori saibar agottú, leila gori saibar agottú, Mogore brother no hoiba, báiyo no hoiba. Ella íba tuáñr beci dhoóñr ducmon, beci furana ducmon. Ítara ki goittó saá de yiánore age buzí baade, ziyán gora fore, ziyán hoó fore, yián hoiba de bazi. Buijjó né? Mogor erada beci hóraf. Militari hókumottún hóraf hoidde. Mogor erada militari hókumottún aró hóraf Rohingyalla buli. Hotá buijjó? Ín bekkún buzín di baade, ó Rohingya ókkol, gúmot no táikko, aijjó wokto asé, aijjó wokto asé, thaim íba asé. Rohingya azad óibar gulamittú aijjó wokto asé. Kucíc goró goi, Allah yián ore kamiyab goráibo, incállah, biiznillah. Ettefak unity bóle Allah yián ore bekkún fura Rohingya koumore toufik ata gorí douk. Wa jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, ji, cúkuriya báiyain, onora fúni faijjó. Toh añárar uore hálot sairó mikkár endilla. Kiyá añára nizoré nize ettefak nái de yíanolla. Aziya Bangladecór muhájer kemor mazé añáráttu fura duniyair hañsé bisar saá forer. Añára sára loi de kiyólla, Nizor ekkán sefthilla, nizor ekkán ijjot basaibólla, nizor ekkán iman basaibólla. Añára Bangladecór zobinor mazé sára loi giyói de. Aziya endilla sára loi de decór mazé añárar uore hondilla zulum, hondilla ottisar. Onorá báiyaindóre ekkán hotá hoitó mone hoór, ei laçíttúnare, doñttúnare, gulittúnare, ostorottúnare, onorá endilla duñra-duñrittúnare, onorá ziíne niki ze báiyainde, ze murubbi ókkole, ze bondú-bandób ókkole, onorá bisar tuwór, bisar soór. Honó hálot ma añárar bisar honikiyé yían ma gorí nodibó. Bangladece anoile edún edún thiañ diyóre besa nozaito Ruáingaré zulúm goríbolla. Oto Ruáingaré, Ruáingar áta zulúm goráibolla. Thiañ hái baade, gúc hái baade, e Ruáingaré zulúm gorábar diya. Hotá buzí faijjó né? Toh aziya ziíne niki zulúm gorér, yián toh añárar Abu Majid sábe hoiyé. Ziíne zulúm gorér, ítarattú báfa foitto de, ó ítara siyasotdan deri. Ítarattú báfa foitto de, Abu Majid sábe ki hoiyé? Mogore bafdha hoileyó, boddadha hoileyó, onorá agottú giyói de zindigit, aiyér de zindigit, yiánoré báfi soó, Mog ki añárar ki foóila ducmon náki dustó? Yiánoré enalais gorí baade tóiyoré tuáñrattú bafdha hoilé dhahó, boddadha hoilé dhahó. Toi aziya e Moge, e Mogor ikká sobut diyoré, e Moge añáráre bálai goríbo hoilé, tóile e Mogor hotá loiyoré Arkan, Arkanor musúlmanoré Bangladecór muhájer kemor mazé zulúm gorá bad de íba honnúa? Moge ódode Bangladecór hókumotoré thiañ hamai dibar, thiañ hamaibar rasta dahái diyoré ham yián gorá bad de Ruáingaré Ruáingar áta. Aziya añáráttu yé bisar yián saá noforé fán, añára onorá cúndor gorí añárar Abu Majid sábe hon bidiyo ekkán ma hoiyé, hon bois kilifot hoiyé, cúndor gorí marbel asé de, marbel, marbel, añára marbel kino, ezzone 1000, 2000, ekkán gulail kino. Fottí zonor hátot ma gulail, 1000, 2000, góror mazé marbel. Zeén niki eçe fain mare fán, gulailor gula bekot loi, endilla gorí tuáñra zindigani goró. Yián toó 2 mac anik. Kiyá 2 mac olla ze hon Bangladecór muhájer kemp kini félaiyé, e 2 mac onoráttu yián gorá foribó. Kiyá mujerin no bono fán. Onorá zaga mozin boi táiba, tóile endilla ducmon ókkol hámla gorér, di félaiyó nizamot. No sine fán, muk bañdí bañdí onorá zaga mozin onorá boi táko. Ezzonor gín ezzonoré no hoiba. Ezzonor gín ezzonoré hoiyóre cíyar no goríba. Aññí folana, aññí dosona, eén hoiyóre. Zar zar gín tete goríba de, zar zar siyasot tete goríba de, zar zar plan tete goríba de. Tóile endilla hálot loiyóre onorá zindigani goró 2 mac anik. Yar baade óite beggún thík ói zaibi. Acá gorí de añár báiyain bóinain fottí ekzone buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla beci beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya bidiyo ókkol saité mone hoilé añárar cenelore subscribe, like, share ókkol gorí rakíba.